Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Hebreo Kapitulo 13, versikulo 16. Diyo liwayan ti agaramid iti naimbag, kan ti panagtitinulong yo, tadagito'y ti daton apakaragsakan ti Diyos. Papagayam, intay dinggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ha? Oh, Tata Lucas, apay? Yung pangasiyo, makilino nga mampay dito'y balayaw. Tanay-tayak tiatap ti balay ko. Ha? Anya makilino? Umay papakpakan iso ti ammo. Sino din nagtuktok? Bakit? Ni Tata Kulas, umay ka no makilinong. Ngam inrikop ko adagos tiri daw. Ha? Iso pay apakpakanan. Agruwa mo talaga na jalakay. Wan nga rod iso pay apakpakanan. No umay ki din makilinong dito'y balay. Alalakay, nagpigsamot tanday ti a typhoon. Kaano nga tangag sardang? May paglakit din tanalagda itan tibalay tayo. Tas simentado. Wan nga rod lakay. Kamaudyanan na, nakaipatakdar tamutan itinalagda a balay tayo. Mariaw, tulungan ka. Mariaw! Asino day jay? Mabit lang. Inak kita. Ala tata, igupon yun day ta sopas, tapno mapudutan ti rusok yun. Ay na, ay agyaman na. Ngamay na, hawanan jay balay ko. Hintayab ti amin ti bubong na. Ay, nabasa amin ang agamit ko. Ala, bayan nyo. Parin maanin tayo inton malpas ti bagyo. Narigat ti agunay ita. Mga matamaan tayo ti agtayab ayero. Ay, nagyaman na kada kayo nagasawa. Ay, naimbag kayo pa. Tapi nastratdak dito'y balayaw. Ngam ni Lisa. Ay, Enric panak itiri daw. Anya? Ay, amo ka na imot ta pamilya. Ngam, isungaming ti asidag amabalin pa pagkamangan. Isungay jay tinagturungak. Ngam, ay, nagbidutak gayam. Ay, nabain na nakiti hustaw. Ala, yung panunutan day tatata. Ay, Agyan kayo pailaan dito'y balay mi. Aging kang agsardeng ti bagyo. hanggang... Tata, awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Ay, kamaudyanan na. Nagsardeng matlaangan ti typhoon. Huwag nga rod, bakit? Katawan apulos tinadadal dito'y balay tayo. Naimbaglaangan tanapalagdaan ta ti balay tayo. Sakbay nag-typhoon. Huwag nga rod. Ala, rumor ka lakay. Ingka gumatang itibagas kan sidaan tayo. Naibusan tibagas tayo. Agraman sidaan. Sige, nak magkachinda. At dapat mo't kwarta tayo. Kahit inton bigat, agsweldo akto manan iji kumpanya pagtrab-trabaho. Wala kay. Ay na, nagsayatan. Tagsweldo ka manan. Makagatang akto manan. Iti kayat ko agatangan. Ay, agyaman akan ka, Mariaw. Nayabang dagiti kabagyam at tumulong. Tapno tarimaanan yu ti balay ko. Tata, saan ako na nagayap iti kaaruba? May mayaten no dagiti kakabagyak ti inawagak. Tapno sigurado nga umayda. Ay, agyaman ako na ay barawk. Awanan yaman na tata. Palagdaan mi to'y balayaw. Tapno saan ton nga itayab ti angin inton addan tupay bagyaw. Kasano kakabsat? Anya ti mabalin tayo nga itulong kadagiti agkasapulan ita iti tulong. Gapo iti typhoon. Adugayam ti nadadaelan iti babbalay na ita. At dapay nagapuran ti balay na gapo iti reggaay. Mabalin tayo ti mangtad iti taraon. Bagas, sidaan, kanda dumapay. O sige, kasta nga ro ti aramiden tayo. Kas kamang ti simbaan, tumulong tayo kadagiti kakabsat nga agkasapulan. Sige, kabsat Nancy. Intay agor-or iti mabalin tayo nga itulong kadagiti kakalugaran tayo nga agkasapulan iti tulong.
Datayo amin a grupo ti babae akamang ti simbaan. Agtitinulong tayo. Wan, kabsat Nancy. Lisa, adaak ta umaya ko magkidaw iti basit at tulong mo para kadagiti kakalugaran tayo nga agkasapulan ita iti tulong. Ado tinadadaulan iti balay ita. Ado tinalayos. Kan adapay nagaburan ti balay na gapo iti raggaay. Ay, awan may tulong ko. Ingkay ti sabali. Uray basit laang Lisa. Uray may sala asukat abagas. Okay daytan. Wenno 20 pesos. Basta adda. Apay ka ding agpilit ka, kat imbagak lang aruden nga awan maitulong ko. Iso apumanaw kan. Saan anasaya at tinaimot, Lisa? Nang runa kat saan kayo matamaaw-awanan iti kwarta? Wan, pudno adi ka maaw-awanan iti kwarta. Ngam di mi kayat ti tumulong. Iso pa'y amaksay iti kwarta. Wano abas tumi. Ala, ingkan, taawan maitad ko kan ka. Anya? Saan ka di anasaysaya at no tumulong kayo? Taintonda kayong tumot yang kasapulan, kat adan tumot tumulong kada kayo? Ay na, awan kasapulan mi iti uray asinuman. Iso adi mi kayat ti tumulong. Talaga ka di akasta ti kapanunutam, Lisa? Talaga mat, saan kami amaaw-awanan? Ngarod, di mi kasapulan ti tulong ti sabali. Masaya tadi ka nang tadi titulong. Awan kasapulan tayo kadagita at tao, nakayat da tulungan. Isu asan arumbang nga tumulong ta, bakit? Wan ngarod sayang ti maksay iti kwarta tayo. Wano iti abasto tayo, numangtad tayo iti tulong. Nagrigat trabaho, tapno lang maadaan tayo iti kwarta. Ita, itulong tayo lang kadagiti na bagyaw. Aho, naglalaingan damay. Iso nga rod asa anak anang ted, nga uray may sala asukat abagas ikidkid dawon ni Rowena, nga agin sa sayaat. Ha? Agsolisit, ket para kano kadagiti na bagyaw, akakalugarhan? Kasta talaga dagiti agin sa saya tatataw. Ang aminton makasulisit da. Oh, kisayan dan tumuila kay bulsada. Husto ka lakay, kusitan dan tumutlaang. Iso ani Rowena, ha? Awan lat bilib ko kankwana. Nay, Mario, pangipa namin ti kagudwat sa ako abagas. Inakitad kinilokring, tadi pa iso agatangan na. Nilokre nga balo. Wen, Ay, gawin ka. Sa bagay, napintas pa lang nga ore at diferensya ti may sasaka na. anya? Malala, panawang kan. Anyan ti panunot ni Greg. Hanggang sanak apa epekto ken kwa na. Kumusta nga dagiti napan mo init kaniti bagas, lakay? Kasta una ayaman da. Sapay kumakano, tanasalon atak latta. Tapno napigsak nga agtrabaho, kat makatulong at pa itidaduma. Kasta ti konada ken ka? Wen bakit? Kan kasta unay ayaman da. Nang runa kininanadig na, nakaragragsak. Kat okay ka di kan kaatalo asag hahaf ka banti tulong mo? Nga imbis akanon tayo? Awan ka di ti panagtukyad, iti kaunggam? Ayos lang bakit? At damat rason at tumulong ta ita. Gaputa talaga awanan dagiti tinulungan ta. Wen lakay. Hay, awan na talaga ti makunakkan ka. Kan sana bale, taadamat na talgad at trabahom. Kan pagyamanan ta, taawan utang ta. Dakkelan abanat day ta. Kaya't nasawan, saan tayo pa'y anaawanan. Ket no makautang taman, mabayadan tamat adagos. Wen nga rod lakay. Isong agyaman tayo ti Diyos. Tauray kaskasano, at dalat ta kwartata. At dalat ta maidulin ta. Yaman kada kayaw, Mario. Nga may napintas ti balay ko. Managtulong kayo at talaga. Wan tata, kasko na tinasantuan na surat, di yu liwayan ti agaramid iti naimbag. Ken ti panagtitinulong yo. Tadagito'y ti daton apakaragsakan ti Diyos. Apay ngay, asan nga mudali sa dayta? Kat man nakimi sa damat. Bayaan nyo idan tata. Amo ti Diyos ti amin na mapaspasamak. Awan ti mailimad kan kwa na. Sa bagay Ay, baraok.
Sana ko na makatrabaho iti nadagsain. Nakaapsot ako na. Mabalin ka day. Asyak laangan ti tagadalos dito'y ruwar ti balayaw. Uray igatang kulay ti bagas ti itadyo atang dan ko. Ay, sige atata. Awan parikot iti dayta. Nasayat met. Tapno madalusan ti aglawlaw. Uwan baraw ka. Agdalusak iti inaldaw. Lakay, kasangay ko inton Sabado. Kayat ko ti agsagana. Awisak dagiti gagayim ko. Kadwa na. Sikat imakam mo. Gumatangak iti baboy ama parti. Nasino nga itagparty? Mga yabak to iti agparti, Tangdanak ida tapno awan makunada. Ay, wala. Tangda na mida. Tamangan no, agyawid ng tuki di iti karne. Ay, sana mabalin Isungarod at tangda nam dagiti agparte. Tapno di dalibasan ayawid ti karne. Adto'y titulong ko para kada kayo, Nana Tonya. 5 kilo abagas, ganda dumaka sa pulan nyo iti kusina. Agyaman na hakbalasang ko. Niapod Diyos, timang subad ka na kayo asa nga pamilya. Nakasaysaya at kayo. Wen, Nana, tumulong kami no lakat taadda. Kan kas pa ng subad mi iti Diyos, iti bendisyon nga ipapaay na iti inaldaw. Nasaya at ti Diyos balasang kaw. Takas kanyak abakutan, asaan amakabaul amanggad, at dalatamot sumangbay agrasya kanyak. Kas ita, inmay kanangyag iti bagas, kanda dumapaya ka sa pulak. Anyan anagsaya at kayaw. Kas itinakunayo, Nana, nasaya at unay ti Diyos kada tayo. Iso asupapakan tayo met, iti kinasayaat. Nadamag mo ka din bakit? Tian niya, lakay. Adda kanupas ka na maangay di tabalay dali sa itangal daw. Nasao kanyak ni pari Dante. Tay may sa atin ang danan da nagparti iti baboy. Pasken? Kasangay ka ni Lisa. Kasta ka di. Kat amum ka di. Apaman ang nakaluto da Dante, inted na kanon titang danda, kat pinagawid na idan. Di na kanupay ida pinakan, wino pinagmerienda. Anya? Kasta? Ay, una yun akinaimot ni Lisa. Nagado ka no ti sagana da, tadakkel ababoy ti pinapartida. Ado siguro ti sanga ilida, Kasta ka no ti kunana. Dagiti ka no gagayam da nga da mabalinda ti imbitado. No kasta. Saan nga imbitado dagiti kakaaruba na? Saan ka no mait bakit? Ay, una yun akinaimot da Lisa. Imutan da ti kakaaruba da. Naragsak na siguro iti kasta nga ugali da. Kundi misa da pa'y mat nga rod no kasta Domingo. Ngamawan mat nga rod ayat iti puso da. Gaputa saan asipupuso ti panagserbida iti Diyos. Ay, nalakay. Nagiimas dagiti taraon. Madamdama pa'y sumangpet ang dagiti sangaili. Anya turasin? Alaunan, gumawan da pailaan. Madamdama pa'y addadanton. Ala, orayin ta. Numabising ka, mangan kalat na. Tananganan dagiti anak ta. Ngam siya, urayik dagiti gagayam ko. Taaglalang lang kaming to amangan. Oy, sumungad ni Lisa. Isumot nagpaiso. Naragsak ka pa nagkasangay mo, Lisa. Umay kayo amin ni Balay. Ado ti saganak ita ang kasangay ko. Apay, saan ka di pa asimang padagiti rich agagayim mo? Iso nga awan mangan iti insaganam? Ha? Ay, iko. O, kakaruba! Ingkay kanukanan ti sagana ni Lisa. Ay, Ado di naluto. In kayo agayab iti daduma akaaruba. Taumay kayo amin ije balay. Imbitado kayo. Wen, ngamin, awan mangan iti saganam. Hoy, ngam no siyak, ay jak lakayat. Ure jak makaramraman iti karne, no kas matlaken ka tinagpasken. O, makitam, di da kayat. Iso asige. Kanam lang day tasaganam, Lisa. Bukudam. Sika lang ang timay kadagiti kaarubang inawis ko, Rowena.
Nagaduan na luto. Saan tayo mat nga rod ang maibos dagita? Di ka agdanag. Maibos na kita. Awan ti masayang. Siya kun amis mo ti mangiwaras kadagiti kakaruba. Rowena, Amo mo't siguron, no apay nga awan apulos ti imay kadagiti kakaaruba nga inawis mo. Gapo, tadiyo amo ti tumulong kadagiti agkasapulan iti tulong nyo. Rowena, Gapo ta saan da kayat ti ugali yung agasawa. Iso nga uray na imas at taraon ti yaw awis mo kadakwada. Di da kayat ti umay. Rowena, Sursurwan nyo tinaragsak apan nakilangan iti kaaruba yo, Lisa. Kung nangarod tay sursuro iti Biblia, di yo liwayan ti agaramid iti naimbag, ken ti panagtitinulong yo. Tadagitoy ti daton, apakaragsakan ti Diyos. Katlaglagipon tayo kumadayta, tapno maragsakan ti Diyos kada tayo. bayan, tamanipod ita. Agtungpal kamin iti pakaragsakan ti Diyos. No aramiden nyo dayta, ti ama tayo sa dilangit, ti umuna amaragsakan. Tumulong ka, nulaket kabailam nga aramidan. Kanulaket taadaan ka. Kado nasaya at mo ti panakilangan mo kadagiti kakarubam, nasaya at mo ti panakilangan dakan ka. Naayat da nga umasidekan ka, iti kanito akasapulam ida. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 19, versikulo 15. Itultuloy mulat ta ti agsadot, maturog ka iti kaykayat mo, ngam agbisin kanto. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya pa'y laang aramidom dita, Elmo. Bumangon kan, takadwaan nak amapan makitangdan. Agsag ka ak tamakiraop ka mo. Masadutak nanang, da kayo latan timapan. Anya ngay timapasamak kan kanukas takalatan. Nagsakit ti sikat ko no makiraupak. Kat anya ngay nga raod, mangan kaaya no di ka agbannog. Agbiro kak iti trabaho ka nalaka. At daya mo trabaho anala ka. Adda, anya katawanan. Malabumangon ka nga ruditan Tamapan ka agsapol iti trabaho no saan mo akayat ti makitangdan. Wen ka di. Ala, mapan kayon iti papanan nyo. Didak disturbuan, takayat ko pa'y ti aginana. Apay, di pa'y laimanay ay at tinagpatnag apan naturog mo kan panaginanam. Saan pa'y nga road? Isu apanawan dakit din. Didak disturbuan. Saan mo mo't akadwa di anak mo nga imay nakitangdan, Maray? Ay, kasadot naman ng tibumangon, Mare. Rason na ama pa nagbirok iti trabaho na. Di na kanukayat ti makitangdan. Ay kat nasayaat taagsweldo iti binulan. Wenno kinsinas no makabirok iti trabaho na. Ay kat bareng agpayso nga agbirok iti pagtrabahuan na. Nagbirok mo't siguro, Mare. Jak amuman iti dayjay nga anak ko, tanapaglan asadot. Imbagpay kan ka at akadwam manen ti anak mo ita. Awan problema ken Ingrid, Mare. Uray jak ayaban nga umay makitangdan, sumurot latta. Imbag kapay amaray, tanaparaburan ka itinagagat nga anak. Nakasangpet akon, ngem adda kapay laeng ditoy anak kailad. Simakit ngamin ti ulok nanang. Iswadya akong natuloy anapan nagsapol iti trabaho. Kaya't naasawan, di kapay bimangon. San pa'y nanang? Di kapay nangan anag malam. San pa'y
Isong agluto kayo. Taitayak pa'y ang mabisbisin. Ay unay ka na nako. Adamot maluto. Ngam ultimo agluto iti kanamkat kasadot mo. Nasakit nga ron ti ulok, nanang. Isu apang asiw agluto kayo, tanay. Mabisin ako. Nana Karing, umayak man. Nay, si kamat gayam dayta, Ingrid. Sumrag ka, Adda ni Nana Karing? Kwa. Adda ijay banyo ni nanang, agdigdigos. Anya ka diti ibagam kan kwa na. Umay ko lang itutoy masida alinuto ni Nanang. Birthday na ngamin. Iso ang nagluto iti adobo a baboy. Kat ko na nang umay ko ikan ni Nana Karing. Para kadilaan ka ni nanang dayta? Ha? Ay kat, para kada kayo adwa manong. Ay na, agyaman aking grade. Napintas ka lang nga Ruden. Saan ka pa'y anaimot? O sige nga Ruden. Awate mo, tamapanak matan. Ibagam tulatan ka ni Nanang mo nga imayak. Ay, warning grade. Ibagak dayta ka ni nanang. Nukasta, ni Elmo tinangyawatam iti adobo. Nanang, Saan na nga ta nga ibusan dayjay? imposible mat adi na ibatyan ni Nanang na. Kat no awan panunot dayjay nga Elmo, sadot dayjay. Nagko na iti dayta, Nanang. Ti mismo nga inana. Kasta aya. Sadot gayam dayjay nga Elmo. Problema ni Mari Kareng dayjay nga Elmo. Mapankamot nga tan agsapol iti trabahom ita. Ikandak man nga ron iti pagpletek, nanang. Awan pulos kwartak. Imbes asi ka timangted iti kwarta kanyak. Si kapay ti dumawat iti kwarta kanyak. Alakit din ikandakon. Tangay dagdagan dakmat nga agsapol iti trabaho. Ala, ikan ka. Ngam siguradwam ang makasapol ka iti trabahom. Nanang. Kaba alam nga tati trabaho nga aplayam? Nalakalaang mat. Nukunayo para ituludak laang kadagiti ginatgatang dagiti customer yaw. Anadadagsahin. Well, day talang ti trabaho. Kabalak day ta, sir. Nasayat mat nga ron. Ala, mangrugi ka nintun bigat. Ayos nga ron, sir. Mangrugi ak nga roden intun bigat. Nukasta adan trabahom. Nanang, mangrugi ak intun bigat. Ay, agyaman na. Kamaudyanan na. Agtrabaho kamatlaang. Da kayo pa'y laang timangtad iti pagpletek nanang. Amuyo mo't nga awan kwartak. Awan problema. Basta bayadam tumulaang nagsweldo ka, Nanang! Ay, makabannog mati agitulod ka dagiti ginatgatang dagiti customer. Agi na naakpay kit Ay, bumatangak iti soft drinks to minumak. Dinawatak itay tay customer nga intulod kaw. Andan igatang ko iti soft drinks. Mayat daytoy na trabaho. Makadawat akpay kadagiti customer nga itultulod kaw. Apaya nagbayag ka nakasubli, Elmo. Ado ti customer, ado ti itulod mo. Pasensya kayon, sir. Simakit namin ti dyan ko. Iswa, nagsiyarak pa'y. Ala nga ron, itulod mo to'y sumaruno a customer. Ado pa'y tagur oray nga itulod mo. Iso nga alis to ang tagaraw. Wan, sir. Itad kon ti sweldo iti makalawas sa panagtrabaho. Ket agyaman ak sir. Daytoy matan ti maudi nga aldaw mo. Nay, apay nga, sir. Agkarala daw ka sumrek. Sakit na day tulod mo, nagbayag ti panagsublim. Ken adda customer ko anang ibaga. Adumaw dawat kapay ka nakuha ti kwarta no may tulod mon. Isu nga ure no saan ka na sumrek. Nga puta jak kayat ti kasta nga ugali ti trabahador. No saan di saan? Nagado di ta pagtrabahuan. Da kayo lang aya? Si kapay ti adaganas na nga agungat. No di dak kayat, di saan lang? Ado di ta ti pagtrabahuan?
Anya, makalawas mo lang ngam inikatdakan. Anya nga ron ti maaramidak ngay. Agkaraladaw ka mo ngamin asumrag. Narigat mo't ngamin ti bumangon iti nasapa. Anya laangan ti kayat mo ngay elmo. Agid-id ang agmalmalam. No, mabalin lang nanang. Mabalin ka de, nga agid ida aklatan nga agmalmalam. Ay talaga asadot ka. Asino ayat imalalaam? Saan mo't asadot? Saan mo't asadot day di tatang mo? Jakman mo kada kayo. No apay nga inyanakdak asadot. No inyanakdak ko maanagagat. Hindi nagagatak mat siguro. Tabasol ko pa'y kasta ka day. Anya nga rod nga iti maaramidak nanang. No kastoy ti katataok. Ay, di nakras-rasunan akasta si Kael mo. Siyak ti masiksikuran kan ka. Jak amo no anya ti aramidak kan ka. Umayak man agpasyar, ading Ingrid. Asino nga iti pasyaram, manong? Si ading. Alangan mo't ani nanang mo. Sa anak mo't nga agsakit. Apay nga umay nakpasyaran ngay. Saan laang mo't masakit ti mapasyar? Amo manong, saan apagpasyaran to'y balay mi? Nagagat ti tattao dito'y balay. Awan makasangukan ka. Ado ti aramidak. Apagbiit laang mo't nga agsarsarita ta, ading. Ibagamon noan niya ti gagaram manong. Taado pa'y ti aramidak. Kuwa nga main. Kaya't kung nga ibagakan ka, tipudno amarikrik na. Saan kan ngagpalpalikaw pa'y manong elmo? Ibagamon noan niya dahi ta amarikrik nam. Agayatak kan ka, ading. Sa anak mo't ngagpalpalikaw manong. Jak kayat ti sadot alalaki. Agsapol ka pa'y nga umunay ti trabaho. Wenno aggagat ka, sakbay nga agaram ka. Kasano, no sa anak ang makasapol iti trabaho? Saan kan nga umay diti balay, tabasted kan? Saan kan tupulos ang magustuhan, manong? Kan oray asino abalasang, saan da ka ang magustuhan, tasadot kamay. Anya? Naglastog ka mo't nga agsasao? Tas kala na pintas mo't? Pumanaw kan manong elmo. Saan kan nga umay diti balay? Saan di saan? Makabiro kak to iti napimpintas ngam sika. Uray po utam day tanga imbagak. Ti awanan bain na babae? Asino ti awanan bain? Ni Ingrid Anya, kat no nagsingpot abalasang ni Ingrid, ibagamkit din nga awan bain na. Imbabain na nga rod nanang. Anya nga minti inaramid mo aya, apay ako na nga imbabain na ka. Napanak nagaram. Kat binastad na kadagos. Kunamlan asino mat akapintasan. Gapot na binasted na ka, kastan ti bagbagam. Saan nakla binastad? Ininsulto nakpay. Agbiro kak kano iti trabaho, tauray asino kano abalasang, saan dak ang magustuhan tasadutak? Kat, agpay sumag. Ti kunayo kit day, agin pipintas day jay nga Ingrid. Makasapulak tula ang iti napimpintas ng iso. Iparupak to kan kuana. Ay naanak ko, asino kumangay mo, ti mangayat kan ka. Urayin yun, nanang. Ayawan lat amukon, elmo. Mapan ka kitagsapol iti trabaho. Ikandak man nga rod iti kwartak, nanang. Makitam, imbes asika ti mangtad iti kwarta kanyak. Saan mo? Sika mo ti dumaw dawat. Anusan nyo ka din, nanang. Tano makabiro kak iti trabaho, da kayo untumat ti ikak iti kwarta. Ay naimbag ka na sabat ka dito palingke, Elmo. Taapay ka day, nana. Nadungpar ni nanang mo, itay laang. Nakita nga ar-aribong bungan dagiti tao. Agawit ako man tao may ko ipadamag kan ka. Sa dinungarod itanti ay ni nanang. Mapan mo kitaan iti kaasitgan nga ospital. Sigurado nga ijay tinangitarayan da. Sige, nana. Agyamanak iti impormasyon. Oh, awanan ni nanang mo. Agnaknakam kamot nga taitan, tagmay-may sakan. Kasanuak pa itan. Taawanan ni nanang ko. Nana. Tumakter kan iti bukod mo asaka.
awanan ni nanang mo. Isu nga agtrabaho kan, tapno saan ka nga agbiseng. Apay ano pasamak ka ni nanang ko ti kastoy, nana? Ay, awan maaramidan tayo. Takasta at talaga ti biyag. Ada umun-una adda maud-uday. Nairan na nga imun-una ni nanang mo. Isu nga ita, taawanan, ay, aggagat kan. Oo, nana. Kat agyaman iti amin at tulong yu kanya. Alas 6 mit gaya man. Agidaak pa'y kiti. Aging iti kay kahit ko. Total, awan matan ni nanang akanayo namang ririing ken mangdagdag kanyak abumango na. Elmo! Elmo! Apay ka day, nanarimeng. Abangan do kayat mo ti suburot ka na kami amapan bakirap. Masadutak nana, da kayo latan. Makamuga nga road no di mo kaya. Sige, mapanak ko. Ay, disturbo mo't day taan nanarimeng. Imbis taawanan ni nanang amang disturbo kanyak. Agkukutak kit di, tamaturugak aginggat kay kayat ko. Nih, alas 5 mat gaya man iti malam. Ay, bumangon ako na. Ay, mabisinak. Ay, mapanak agluto iti kanak. Ay, awan tumot ngaminan ni nanang agluto. Isu akapilitan na siya kung ti agluto. Anday ta ti pagbagasan. Awan mat gaya man bagas. Ay, sapay mabisina kon. Ay, rumwarak man. Tamapanak umutang iti bagas kada nanarimeng. Ay, pautangan nakmat siguro. Saan ka di akinunat? Asaan kan nga umay dito'y balay? Saan asikate ka sa pulakan niya? Ni nanang mo. Awan ni nanang ko. Ang mga nuparbangon ton ang makasangpat. Ada na panan na. Kasta ka di, ading. Apay, anya ti ibagam ka ni nanang ko? Kuang amin, ading. Ibagamon no anya ti kasapulam, tapumanaw kan. Mabisinak unay, ading. Umayak ko maumutang iti bagasyo. Gapuday ta iti kinasadot mo. No masadot ka nga agtrabaho, kuma masadot ka mat-amangan. Saan ka apautangan? Makaam mo ka mat nga agtrabaho, tapno adda igatang mo iti kanam. Naskan ti panaggagat tapno di ka agbisin. Ngarod, agagat ka, tapno nasaya atto ti masakbayam. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Lucas Kapitulo 6, versikulo 38. Mangted kayo kat ikan na kay tumati Diyos. Sukat anaan-anay. Nasadsad kan agliplipyas ang maipasabok to kada kayo. Tati pangrukod yo iti sabali, isuntong matla ti pangrukod ti Diyos kada kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Apay ngawan pa'y lang ni nanang mo ko nay, katrabeeng. Nagteksakan kwa na. Madamapay kanu ti eleksyon da, tatang. Eleksyon? Apay mangpili damanan kadagiti opisyalis dan.
Kaano lang, hindi nagbubutos da. Tinawan ngamin nga da eleksyon da iti organisasyon da, tatang. Kastaya. Agdakon! Nasayata nagawid kan nanang. Damag-adamag ni tatang, no apay nga awan kapay. Lakay, kablaawan nakmata. Tapay kumakablaawan ka. Siyak tinapili a presidente iti organisasyon may. Wow! Congrats, nanang! Sa wakas, nagbalin kan a presidente. Nagunod mo tinabayag nga ara paapong. Oh, lakay. Ayan nga, di kablaaw mo. Na, Na, apay nga akasta ti sungbat mo, tatang. Saan ka kadian naragsak a presidente ni nanang? kasta day tamam. Imbes anaragsak, nakakusilap. Diyak amaw no anya klase ti ugali na. Awan lat ang mukhaon. Itata ni nanang mon tinagbalin a presidente. Awanin ti oras na dito'y balay. Ayun, anya. Itanto pa yung miyembro laeng. Sahanin ang matatao dito'y balay. Dahi tanto lakit dahin ta pinagbalinda na presidente. Nagtapok mo tanda ito ipadpadalos ni nanang. Urayak laguyak. Nay, apay alinlinisam na itapangidulduli na kadagiti gamit ka. Impalinis ni nanang, tatang. Pagbalinan na kano nga opisina na dito'y balay. Opisina? Opisina ni nanang mo dito'y? Apay, katno aday bagbagada nga opisina day di asidig ti auditorium. Adda, nalawat ti opisina da ijay. Ngam sa bali latta kano, no da opisina na dito'y balay. Taapay, Tapno adda pa nga si kaswan na kadagiti bisbisita na. bisita. Kayat mo asawan. Adu a tao ti umay dito'y balay. Kasta talaga, tatang. Presidente nga rudon ni nanang. Kitaham day ta. Agmalmalamanan ngawan dito'y balay ni nanang mau. Nag-oath-taking da kano ngamin. Ni, ada bisita. Mabit lang, tatang. Inaklo ka tanjeri daw. Si Kamat Gayam, manang. Anya tinagan mo itayan? Sylvia, apay, nalipatan na kun. Ay, pasensya kan, manang. Nabayag kami na saan ta nagkita. Ngam, idinaudi ang nagkita ta, masikog ka. Ita, masikog ka manan. Si Kamot. May ka manan a babym day ta. Maika. Ah, ha? May ka sa nga pulo? Ay, nayunan mi pa'y kumaang muston. Ay, anya ti masapol mo, manang. Pasensya kan tamadamaak nga glinlinis. Iso anak ka apron ken naka face mask. Ada ni Madam Presidente? Madam Presidente? Ninanang mo si Kamot. Ay, wen gayam. Awan diti balay, manang. Ada siguro ni Jay office da. Ay, kunak no adda. Sayang. Apay aya, manang. Ada ka di masapol mo kan kuana? Ay, umaya ko madumawat iti bagas. Awan ngamin isaang ko, akanan dagiti anak ko. Anya? Anya ti uray ni Silvia di Tasalas? Urayan na kano ni nanang, tatang. Ada kano masapol na. Mangrugrugain. Dayta ket ti kungkunak. Umayan dagiti tattao nga agpatulong ken kuana. Akasla nakangat-ngato a politikaw. Anya kano ti masapol na? Dumawat kano iti bagas. Bagas! Ket no makugtaran nente pagbagasan tayaw. Gaputaw ang karganan. Bayan nyo laeng ka di. Kasta talaga ti adda posisyon na. Siya pa'y nakabintilador magbuybuya iti TV jay salas. Dumakil to man iti babayadan tayo iti kuryente no kasta. Kababain mo't no saan ko nga asikaswan analaing dagiti bisita ni nanang. Kasano no amin at tao ket umay dito'y balay nga agpatulaw. Pangalaan nga ni nanang mo iti itulong na. Sagasalop abagas day taitad ko kan kaatulong ko, Sylvia. Agyaman na, Madam Presidente. Isukat nga imbotos ka, idi. Tamok ka talaga ang makatulong ka. Ay, adda ka idi eleksyon. Kasla saan ka mo ta nakita? Adaak, Madam.
Ijayak likod ti auditorium ang nagistambay. Nakita ka laang nga main ang nakipila iti panangan. Nakita nakide, madam? Kasano asaan ka makita? Kat mano atuon jay makan anak ka istayro nga inyahwid mo. Ay, nagadungamin ti anak ko, madam. Sige. Iawid mo day tabagas tayong kaglutaw. Wan, madam. Thank you, madam. Wan, you are welcome. Wan gayam. Adaman lagip ko. Anya ti malagip mo. Madam, adamanti kayo? Naibos nga min ti manti kami. Uray mantika ti baboy no addang. Madam Celia, pagsulisitak ko ma para iti LPG mi. Naibos ngamin ti LPG pagluto mi. Kat awan igatang mi. Kasta ka de. Sige, adamot kwartak dito. Itad kukan kanta, igatang mo iti LPG. Ay, agyamanak madam. Pudno gaya mama nagtulong kayo. Nulakat adda, tumulong nga. Ngamnawan, ay kat pasensya. Mabitla ang taikan ka iti igatang mo iti LPG. Nagmayat lakit din tirik na numakatulong ka iti patam at aaw. Uray ka la umisem-isem. Siyempre, naragsak tirik na. Agasam man, ni Silvia natulungak. Gapo iti inted ko abagas, saan amabisinan, dagiti anak na. Gapwaw, tainted mo ti bagas tayaw, awanen ti kanen tayaw. Na, kano imbaon kumot ni ko ni amapan gumatang dita kantina. Datayaw, tinaawanan. Di mo la maawatanan. Katsyak nga ro ti presidente. Kahit, pangalaam ngay iti itulong mo, kadag iti daddo, mga umay dumawat iti tulong kan ka. Ay nalakay no man nagtulong ka iti padam a tao. At dalat ta maitulong mo. Imbag ko ma, no dakkel ti sweldom kas presidente. Kaya no abunado ka pa iti pagpletem. Konay, asino manen ti bisita ni Nanang Mau? At dayamot. Kaya no ada kasarsarita na iti opisina na dito'y balay. Si Ripak man, no asino? Ay, inaldawan nga daw may atao dito'y balay. Ay, ni Tata Tomas, tatang. Ba? Jay Pilay, alakay, di talaod. Anya ka no ti masapol day taataaw? Tsaka mo tatang. Ala, umasidag ka. Denggam no anya ti pagsasaritaan da. Ay, perme, nagsakit na ito'y sakak. Numagnaak, madam. Ay nakasaksakit. Mamati ak, anasakit na itasakam. Tauray mula ikidum-kidum iti panangibagam Manong Tomas. Ay, isungaron nga inanano sakti may duti balayaw. Tamok amadanon ka ditaw. Hindi nga minapanak iji opisina yaw. Awan ka kanumat. Kunak mga mga nak. Apay ko mga ilambangan ka ngay Manong. Busy kami ng opisyal. Nang runa tasyak ti presidente. Ado, tas asikaswan may. Iso nga ron nga'y mayak laangan dito'y balayaw. Takuna na nga da opisinam dito Wan Manong, dayto iti opisina. Umayak ko maagpatulong kan ka. Tanadamag ko. Nga do akalugaran tayo tinatulungam. Kastaya, kat anya ngay ti kasapulam at ulong. Amok as anak apaayan, madam. Silyalata ka din tiyawag mo kanyak Manong. Kwa? Kasapulak ti sarokod. Sa rukod ko na Manong. Uwan. Dakat magatang ijay mol asarokod asag sasangaribaw. Na, nagnginamot day ta asarokodan. Katun tama nagtulong ka. Di na ka di matulungan. Ay, mabiit lang Manong Tomas. Orayan na ka, tadalamapan ko alaan di tarwar. Sige, madam. Kunay, nangiduli na bijay ginatang mo asarukod ni tatang mo.
Ay, mabitlaang, tamapan ko alaan na. Nay. Anuam jay sarukod ka. Itad ko kin ni Manong Tomas. Anya, jay sarukod ko aginatang ni Kuni iti 1.5. Itad mo iti day taalakay. Oh, ato'y nanang. Apay, ano nyo aya dayta? Kat para ka ni tatang dayta. Di na pa'y mat usaran, tanapig sapay mat amag na. Anya, ay masapul kun day ta. Medyo agpilay-pilay ako. Kita ka Ay pa. na, lakay, mas kasapulan ni Mang Tomas. Mabayag mo pa kasapulan dayto. Di mo itad day ta. Kukwak day ta. Ay, batam mang kigay. Di mo pa'y mat kasapulan. Mabayag ka pa'y amapilay. Ay, nani, Mutoy pag day ta. ginagawan nyo mo dayta sa ruko. Di mo itad day ta kunak na. Ay, unay kan ayalakay. Dakas dagim imawt. Na. Saan ka makapan ijay langit no agim imot ka? Ay, nanana. Isumanda kamot amin ang malabasan ta dito igit ti kalsada. Nangag mo ti panang kablao da kanyak. Good morning! Nangag ko nana. Madam, kas kada mamutan ti awag daken ka. Saan akas idi abakot selya wano nana selya ti awag daken ka. Ay, sabali at talaga ti addasaad na niya. Ngam nagrigat met nanang. Nagado ti as-asikaswem. Nagado ti bisita kanayon. Talaga akas ta, anak ko. Opisyal nga raw. Ngam ibusan na ti kwartayo. Tanagado mo ti dumawdawat iti tulong. Talaga akas ta. Good morning, madam. Kastamot kan ka, Sylvia. Nay, anya taramido mo. Makialamano ang laang mo't kada kayo, madam. Tada kayo lakat nga rod ti madam. Si kakit di mat. Sige man laangan, agalamano ta. Madam President, no aganaka, umayak to ag-solicit kan ka, Anya, umay kag solisay. Kano inaldaw kan amapan ijay balay adumawat iti bagasyaw. Sa balin to no aganakak, madam, taigatang ko iti dayap. Agawid ta nanang. Di pa ila naganak. Agpapareservon nga agsulisit. Nala, bay ang kadilat tanan ako. At daman ang bisita ni nanang, tatang. Hawin nga raw, di mo't lamay ibusan dagiti umay dito'y balay. Uray Sabado kan Domingaw at dalat ta umay. Imbag kumamot no may dalaang makisarsarita ka ni nanang. Saan? Ta umay damot dumawat iti tulong. Agigidanda pa'y nga raw nga umay agsulisit. Apay, kunada nga ado ti kwarta ni nanang. Di mawat tupay kanya kiti kwarta. Naksayanin jay dulduling ko akwartak. Nagrigat mat gayam ti agbalin ang president. Uray basit laeng nga organisasyon. Amo kakasta ti mapasamak. Isu nga idi pa'y laeng akong kontra at ti panagbalin na a presidente. Awan ti mabati dito'y balay inton bigat tatang. Adda papanak. Kaya mapanak mo ti jay talon. Ni nanang kumamot ton ate agbati. Inaldaw mo ton na pumampanaw dito'y balay. Kaya ibagamday takan kwa na Mapan ko ngamin i-follow up dyan inaplaya ka trabaho. Barang maala akon. Ano agtrabaho kan? Kasanun dito'y balay? Awanin ti agbate. Alangan mo't nga ikulong daklat tan dito'y balay. Sayang mo't ati inadal ko a kurso no jak agtrabaho. Hello? Wan, siyak ti asawa na. Anya, kaano natin nag-ijay tambak? Ayunay mo taan. Sige. Umayak adagos dita ospital. Uray jak pa'y nalpas na giti trabaho titi opisina. Sige, umayak kaun. Unay kamutan, di kanto mga minagananad. Nadisgrasya lang nga rodan. Kung tanak pa'y lang may amawam no anya tinapasamak kanyak. Amaw ka natin nagkaijay tambak. Kung nagtambli-tambling ka pa'y ijay taltalon. Anay ka. Jak amaw no anya pasiti bagik tinasakit. Anya nga itimbaga ti doktor. Anya pa'y ngay. Saan ka kanupay ang makapagtalon? Gapo iti pan nakatukul dagita sakam. Anya, ayaw na mo tigas-gasat kon. May awat aminon kun ka. Ay, kasano nga inutong palbiyaga kastoy kaon. I'm home! Ha? Anya di napasamak kan ka tatang?
At damot bandage dagita sakam. Natinag ijay tambak. Ha? Kasano nga rod itan? Anya kasano? Kat sika at imang kadwakin ni tatang mo dito'y balay, kadamot trabaho kay di opisina. Yawat mo amay na masapol na. Naawat ako ni di trabaho nga inaplayak. Mangrugi akon. Asap. Anya? Ay, sus. Sapay na aksidente ni tatang mo. Kat sikan ananang ti mga sikaso ko ni tatang. Kasanumot nga'y ti trabaho kas presidentay. Saan da ka mabali na baybayan? Awan mga sikasukan niya. Sa bali mo't gaya man ti presidente iti asosasyon dito lugar tayaw. Apay, italaang nga amoyo da ita, tata. Nag-resign na ni Nana Celia. Diyak na damdamag tadaak laang ijay balay. Nag-resign, taawan mga sikaso kanila kay na. Awan nga road na ti pagdawatak iti tulong. Oray siya nga ro, tata. Sapay dandanin ti panaganak ko. Ay, kasano nga taday to yan? Nay, isumat day ta lumabas. Ayun, ni bakit silya mo't? Oy, bakit silya? Papanam? Dita kantina, mapan ko man igatangan nila kay ko iti tinapay na. Kumusta kan nga Celia? Kastilata Mang Tomas, mayat matlata. Labsan kayo pa'y. Ay, balasang kaw. Sino nga iti simukat a presidente? Ni Madam Auring. Ni Aureng? Kat no kumarik dayjay. Ay, mapanak man iti opisina na. Nagbalin gaya man madam. Mapanak mat inton bigat iti opisina ni Madam Auring. Agsulisitak ken kwa na. Labas-labasan daklatan dagiti tattao. Didak pa yun may turod at alyawan. Kat anya nga rod ngay, awan kayon iti posisyon, iso asaan da kayon apagan nanang. Agpaisot ako na manakaw. Tay kunada nga rudan, nakadepende iti benepisyo, ti trato dagiti tattao ken ka. Pudno day tananang, ngamsan kang nagladingit. Tinapatag, napadasan nyo tinagserbi. Napudno apa nagserbi. Tada kayo tinangted, saan ada kayo tinikanda. Ay, wan matkit day anak ko. Sa nabali nanang, tanaragsak kamot dito'y balay akadwam ni tatang. May mayat kit di tanataltal na ti biyag mo. Tawan umay mang disturbo kan ka nga agsulisit. Wan nga rod. Ay, una yan ay atipada at tao maminsan. Gaputa may saka nga opisyal. Kikil dito, kikil ijay. Ngaminton awan kan ititakam, sanda ka natalyawan, tawanan maaladakan ka. Ala, saan nyo na panunuton day tananang? Ni Apo Diyos to timang subad, itiki naman nagtulong nyo. Rumbang latta nga irespetom ti tao, nga oray awanan maalam kan kwa na. Saan met agapo taadda iti takam, kat ison ti pagdawatam iti amin akasapulam, talaglagipam, adan met daytoy iti pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok iti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 3, versikulo 30. Di ka makiriri iti siya sino man no awan tigapuna, kan awan dakas nga inaramid na ken ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Good afternoon, Daddy. Adakon. Good afternoon, Iha. Oh, nihana nga.
Apay, saan kayo nagkuyo ka simbang pait? Saan ka di nagkaklase kayo ti last period? Wan daddy, nga madapay siguro na pananabiit. Iso asaan ang nakigidan kanya ka nagawid. Kasta ka di. Ala. Intun simbang pait, pakited mo to kenkwa na to yung pang dinner si Dana, ha? Inlak ama ko nung tinake out ko iti restaurant na nangyawisan kanya ti may sa katrabahoak. Nga mo to na dya babae. Ay, amo kong taramida. Itad kunto kan kwa na intong bigat ti malam. Imbag na ita, tauray saaran nga gluto iti si Dana. Uwan daddy. Itad kunto kan kwa na intong sumangpad. Hana, Sabado ita. Saan ka kading agawid? Agawid ako mga Rodlin. Ngam agdalosak pa'y ngamin. Kan labak dagiti na urno nga nagsukatak. Kalpasan na, rumwarak biit, tapanak man gumatang iti folder, kan long band paper nga usarin mi para iti group activity mi. Sige nga Rod. Si kapela ti makamo diti balay. Tama pan ko imit dagiti groupmates ko. Tapag sasaritaan mi man, no anyamo ti aramidan mi, iti activity mi. Sige lang. Yawanan pa'y na babae. Para makita itong sumangpat ni daddy. Sige nga Rod ha. Anya nga Ella. Sa dino iti pangaramidan tayo, iti group project tayo, kadahana. No kayat mo? Message ko kan kwa na. Nga ijay tulangan boarding house. Tauray ijay tayo tun nga aglans, ta agluto Ay, kitwa na. Sige. Gumata iti lutuan tayo ijay. So nalayang ta na isi na kada tayo ni Ken. Nilin nga min ti kagrupo na. Wan nga Rod. Ngam okay laang. Sana bale. Tagsasabat tayo mat ijay school. Awan gayam. Awan ka di ti madlaw mo kinilin. Ne, apay ka di. Tunggal kadwa tayo ngamin ni Hana. Kanayon ngagpapaigid. Nadlaw mo matgayam dayta. Ay, jakman amo iti dayji a tao. Natalnamat. Saan unay ang managsasao? Ngam, kasla ka na yun nga adda kasuron na. Nay, apay na basta diti baba. Nagapon ti Danaw. Day tangarod kat daddy. Taitay sumangpatak. Permi tilayos diti baba. Kat nakaklose mat amin na gripo. Ngam idi sumang atak iji nga to. Nakalugat ti gripo iji banyo. Wan gayam. Malagip kon. Kunang amin ni Hana, alabaan na kano dagiti nagmurangan na. Iso nga, amang nalipatan na nga in off ti gripo. Iso ang naglayos iti uray lang nga dito'y baba. Agsasao ka kaniti pudno, Hana. Wen sir, ngamin kanayon ko nga i-check amin no kasjay a pumanawak ditoy. Agraman silaw kan gasol. Ala, gaputay tayan mo tinaggapuan ti Danom. Bayaan pa lang na tamang rabi. Imap mo, manipod nga to aging nga diti baba. Ano samti sana maturog, aging nga sana mamagaan ti floor, nalawag. Sige, sir. Aday tanilin, rumwaran iti silid na. Anya nga Eileen, mapanta ka din? Mapandan ko na? Sabado ita Katuhan. Apay nga roda nakasukat ka. Sapay, nagpintas ta kawas mo. Apay, nalipatam ka din, tinagtutulagan tayo alima? Tingay pa ng sorpresa tayo iti instructor tayo, takasangay na ita? Nakagatangak pa ikit din iti regalo kenkwana. Ala, ingkakit di agsukat. Taado tinaskan nga aramidam diti balay. Anya? Nangag mo ti imbagak. Ingka agsukat, taado tinaskan nga aramidam diti balay. Iso asaan kan asumurot. Agdalos ka diti balay. Kan ilabam mo tong dagiti kawus ko. Tapno adda serbim, amakigigyan ditoy. Lin, ni Hana ngay. Nagmaymaysa ka man. Saan ka diyan nagtutulog tayo itangal daw? Huwan nagpaiso. Ayan na ka di. Apay, di mo ka doa? Jakman amoy ti day di a tao. Ado ka no mo ti aramidan na. Iso asaan ang makaumay. Makapadismaya nga rod. Anya? Kat ni Floyd ngay.
Aday dyan na, imununan. Isungamin ti kasit ganiti balay ti instructor tayo. Aywan gaya man niya. Unay matanti kastoy nga aramidan ni Lin kanyak. Kalat mata na nagbaliw. Kat awan mat aramidak kan kwa na amadi. Kamala, aramidak latan dagiti papa aramid na. Iti kasta, awan makunana inton sumangpat. Kumusta na? Naimbag man ta nakaumay ka? Awan kayam. Apa di ka nakaumay di kalman? Biru kan nakati instructor tayo. Pasensya kayo lakuman, no sa anak kaumay. Kalat mat ngamin asim makit ti bagbagik. Sure ka? Katuan, apay, saan kayo kadi amamati? Timbagang amin nilin kat nagaduhan no ti aramidam iso adi kay may. Anya? Kasta ti imbagana? Win mat, uray damagam ni Ella. Wan mat nga min, friend. Kasta timbaga na. Anya ka diti agpaiso. Apay asaan nga agtutunos ti ibagbagayo adwa. At dan sakit di saan mi nga mo Da kayo kit di mat. Ala, rugyan tayo kit din ti activity tayo. Tapno malpasan. Saan man? Puwera ang haw. Agkakadwa tayo. Isungawan ko mati sekreto tayo iti tunggal may isa. Apay nga rod alimlimtag dagitamatan. Nagsangsangit ka niya. Makiabayak man, Hana. Kailiw kang aminin na kasarsarita kat. Kasano? Man-manong agsabat ta. Ijay la classroom, ano ada klase tayo. Wan nga rod. Iso adala ang Floyd kan Ella ti kanayon ko ang makasarsarita. Kumusta gami di boarding house ngayon mo? Di mat, ijay ka ayan dalin? Wan, aapay ka di. Awan, nadamag ko lang. Hello, Ken. Itay kayo kadipay ditoy. Sika, Matlin. Umay ka. Agi-istorya tayo biit. Break pa, Mat. Madamdama pa lang sumrag tayo iti next subject tayo. Umay kan. Good afternoon, Lin. Good afternoon to. Nakaumay ka, Mat. Wen, nalipatak ngamin ng sublit ti binulod ko libro kan kakay. Amang ano ka sa pula mon, isong inyag kan. Kasta ka di. Hana! Hana! Ay, aban na ka di, Lin. Apay, di nakadimang mangag, ha? Pasensya kan. Ada nga min aramidak. Hana, good afternoon. Kastamat kan kaken. Naimbaga malam. Ala, ingka mang isagana iti merienda pag sangwan mi adwa. Kalpasan na, karga am tiing ti printer. Tag-printak madamdama iti report ko. Unay matanda tayo babae. Nagalas kaya matalaga ti ugali. Darasam! Diyak kaya tinabuntog nga gunggunay. Sige, Ken, panawan kayo pay. Iha, apay kanya kastaka kang Hana. Pagbalbalin ng maten at agabo. Gapo ka rin taong tak no maminsan. Kat kastamat ng tiyararamidam. Daddy, Nabayagan na mapalpaliiw ko ti saan na nasaya at atratom kenkwana. Saan nga imay dito'y tapno umay agkatulong. No di kat umay agabang tapadamot nga rod nga agad-adal. basta daddy, adayo tirik na kan kuana. Anya? Iso ang mabalin ka di yun isakit di babae. Siyak ti anak yo. Iso asyak nga rod ti rumbang nga isakit yo. Nagpintas at talaga na ito balay dalinan niya. Wen nga rod. Sapay na palawlawan iti nagduduma sabsabong. Anyang iti panagkunom dito eh. Ha? Bro. Apay nga katawa ka? Awain, adala malagip ko. Kasanumat ngamin. Saan anay bagay iti ugali ti aking balay? Anya? Ay, hoy. Sika, sana tilay pagpagam. Sika talaga, Floyd. Igaraw mo man Ay, yan. ana, itatawan ni daddy. Ha? Siyak ti masurot. Iso nga amin na kayat ko nga ipaaramid kang ka. Tong palam. Ay, kasta kayam ti sitwasyon ti kayam tayo. O anya, tangag mo ka titimbaga. Aguli mo kayo lahat. Agpaliw tayo. Kasano?
Agtuloy tayo kadipay. Oray kasta, pinadanon tayo. Uy na, tano ibaon na tigayam tayo nagtrabaho. Lapdan tayo. Apay ngay, di dakmat una yan panpansinan daken, Ella kan Floyd. Gamday jay ahana, nagsaya at ipan nakilangan dakan kwana. Saan ang mabalinday to'y? Diyak kayat asyak ti ma-out of place kada kami nga agkakadwa. Kaasimat ni Hana. Tinasayat nga aramidak. Aya baklaangan. Tao umakar iti pagababangak. Saan na bali? Pumanaw matan ti maysa kadag iti borders. Kat iso ti mang sublat. Iti kasta, agkakadwa kami latta. Mabalinta ka di tagsarita, Ella. Oh, si Kamat Gayam, Lin. Apay ka di. Apay ka di akas lalo miklik-klik kayo at talukan niya. Apay anak ko nam ti kasta. Kan, diyak mo kasta Amangan mo't no panunot mula dayta. Sige, panawan ka nga ruden. Day tiyan, pimanaw mo't lang nga dagos. Kasanumat ngamin, saan anasaya at ugali na kanihana? Nga oray iti sango ti kaadwan at tao. Imbagman, ta nakalagip ka nga imakar dito ayan ni Ella. Wan, inayaban nak ngamin. Iso kayat kumatan Oh, Ket, kumusta nga madagiti pinanawam ijay? Kasjay nasaya at damat lata. No kayat mo, mapan mo idapasyaran. Oh, aduyan ti merienda tayo. Kakaiso na nga adda tayo amin nga upat. Iso nga aginjoy tayo kit ding agbabanding. Oh, Lin, iha. Papanagsang-sangit ka si Mang Pat. Daddy, apay akastoy. Nagbaliwan ti pan nakilangan kanyak dagiti gagayam ko. Saan na nakas idean na si dagda kanyak. Dayjay tomat nga minahana. Iso ti makagapu amin dagitoy. Naitangamin ka. No, maminsan, nakita amat ang mga no si katag binbindot. Ipagpakitam ka na kwada ti manyatratom kanihana. Isaan di mo ina mapabasol. O, anya nga ita. Imanaw lakat nga rod diti balay. Anya ti aramida. Tapno agsubli ti sigod apan nakilangan da kanyak, Daddy. Naita-itan ti pagpampanunutam. Baliwam ko mga miran nagiti saan anasaya at nga aramid mo. Tapno saan da kang adaywan nagiti gagayom mo. Di ka garamid iti pakaibabainan ti padam a tao. No di ka tuladom dagiti nasaya at agaladda tapara iti pagsayaatam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 19, versikulo 15. Itultuloy mulat ta ti agsadot, maturog ka iti kaykayat mo, ngam agbisin kanto. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Anya pa'y laang aramidom dita, Elmo. Bumangon kan, takadwaan nak amapan makitangdan. Agsag ka ak tamakiraop ka mo. Masadutak nanang.
Da kayo latan ti mapan. Anya ngay ti mapasamakan ka no kasta kalatan. Nagsakit ti sikat ko no makiraupak. Kat anya ngay nga raw, mangan kaaya no di ka agbanog. Agbiro kak iti trabaho ka nalaka. Adaya mo trabaho analaka. Adda. Anya katawanan. Malabumangon ka nga ruditan Tamapan ka agsapol iti trabaho no saan mo akayat ti makitangdan. Wen ka di. Ala, mapan kayon iti papanan nyo. Didak disturbuan. Takayat ko pa'y ti aginana. Apay, di pa'y laimmanay ay at tinagpatnag apan naturog mo kan panaginanam. Saan pa'y nga road? Isu apanawan dakit din. Didak disturbuan. Saan mo matakadwa di anak mo nga imay nakitangdan, Mare? Ay, kasadot naman ng tibumangon, Mare. Rason na ama pa nagbirok iti trabaho na. Di na kanukayat ti makitangdan. Ay kat nasayaat tagsweldo iti binulan. Wenno kinsinas no makabirok iti trabaho na. Ay, kat bareng agpayso nga agbirok iti pagtrabahuan na. Nagbirok mo't siguro, Mare. Jak amuman iti dayjay nga anak ko, tanapaglan asadot. Imbagpay kan ka at akadwam manen ti anak mo ita. Awan problema ken Ingrid, Mare. Uray jak ayaban nga umay makitangdan. Sumurot latta. Imbag kapay amaray, tanaparaburan ka itinagagat nga anak. Nakasangpet akon, ngem adda kapay laeng ditoy anak kailad. Simakit ngamin ti ulok nanang. Iswadya akong natuloy anapan nagsapol iti trabaho. Kaya't naasawan, di kapay bimangon. San pa'y nanang? Di kapay nangan anagmalam. San pa'y isung agluto kayo. Taitayak pa'y mabisbisin. Ay unay ka nanak ko. Addamat maluto. Ngam ultimo agluto iti kanam kat kasadot mo. Nasakit nga ron ti ulok nanang. Isu apang asiw agluto kayo. Tanay. Mabisin ako. Nana Karing, umayak man. Nay, sigamat gayam dayta, Ingrid. Sumarag ka Adda ni Nana Karing? Kwa. Adda ijay banyo ni nanang, agdigdigos. Anya ka diti ibagam kan kwa na? Umay ko lang itutoy masida alinuto ni Nanang. Birthday na ngamin. Iso ang nagluto iti adobo a baboy. Kat ko nanang umay ko ikan ni Nana Karing. Para kadilaan ka ni nanang dayta? Ha? Ay kat, para kada kayo adwa manong. Ay na, agyaman aking grade. Napintas ka lang nga Ruden. Saan ka pa'y anaimot? O sige nga Ruden. Awate mo, tamapanak matan. Ibagam tulatan ka ni nanang mo nga imayak. Ay, warning grade. Ibagak dayta ka ni nanang. Nukasta, ni Elmo tinangyawatam iti adobo. Wen nanang? Saan na nga nga ibusan dayjay? Imposible mat adi na ibatyan ni nanang na. Kat no awan panunot dayjay nga Elmo, sadot dayjay. Nagko na iti dayta, nanang. Ti mismo nga inana. Ay, kasta aya. Sadot gayam dayjay nga Elmo. Problema ni Mari Kareng dayjay nga Elmo. Mapankamot nga tan agsapol iti trabahom ita. Ikandak man nga ron iti pagpletek, nanang. Awan pulos kwartak. Imbes asi ka timangted iti kwarta kanyak. Si kapay ti dumawat iti kwarta kanya. Alakit din ikandakon. Tangay dagdagan dakmat nga agsapol iti trabaho. Ala, ikan ka. Ngam siguradwam ang makasapol ka iti trabahom. Nanang. Kabaalam nga tati trabaho nga aplayam? Nalakalaang mat. Nukunayo para ituludak laang kadagiti ginatgatang dagiti customer yaw. Anadadagsahin. Wen, day talang ti trabaho. Kabalak day ta, sir. Nasayaat mat nga ron. Ala, mangrugi ka ninton bigat. Ayos nga ron, sir. Mangrugi ak nga ron intun bigat. Nukasta adan trabahom. Kunanang, mangrugi ak intun bigat. Ay, agyaman ak.
Kamaudyanan na. Agtrabaho kamatlaangan. Da kayo pala ang timangtad iti pagpletek nanang. Amuyo mo't nga awan kwarta. Awan problema. Basta bayadam tumulaang nagsweldo ka, Nanang! Ay, makabannog mati agitulod ka dagiti ginatgatang dagiti customer. Agi na naagpaikit de. Ay, bumatangak iti soft drinks to minuma. Dinawatak itay customer nga intulod kaw. Dan igatang ko iti soft drinks. Mayat daytoy na trabaho. Makadawat akpay kadagiti customer nga itultulod kaw. Apaya nagbayag ka nakasubli, Elmo. Ado ti customer, ado ti itulod mo. Pasensya kayon, sir. Simakit namin ti dyan ko. Iswa, nagsiyarak pa'y. Alangaron, itulod mo tayo sumaruno a customer. Ado pa'y tagur oray nga itulod mo. Iso nga alis to ang tagaraw. Wan, sir. Itad kon ti sweldo iti makalawas sa panagtrabaho. Ket agyaman sir. Daytoy matan ti maudi nga aldaw mo. Nay, apay nga, sir. Agkarala daw ka sumrak. Sakit na daytulod mo, nagbayag ti panagsublim. Ken adda customer ko anang ibaga. Adumaw dawat kapay kadakwada ti kwarta no maitulod mon. Isu nga ure no saan ka na sumrak. Nga puta jak kayat ti kasta nga ugali ti trabahador. No saan di saan? Nagado di ta pagtrabahuan. Da kayo lang aya? Si kapay ti adaganas na nga agungat. No di dak kayat, di saan lang? Ado di ta ti pagtrabahuan? Anya, makalawas mo lang ng inikatdakan. Anya nga ron ti maaramidak ngay? Agkarala daw ka ngamin asumrag. Narigat mo't ngamin ti bumangon iti nasapa. Anya laangan ti kayat mo ngay Elmo. Agid-id dang agmalmalam. No, mabalin lang nanang. Mabalin ka de, nga agid-id da aklatan ng agmalmalam. Ay talaga asadot ka. Asino ayat ti malalaam? Saan mo't asadot? Saan mo't asadot day di tatang mo? Jak man mo kada kayo. No apay nga inyanakdak asadot. No inyanakdak ko nagagat. Hindi nagagatak mat siguro. Tabasol ko pa kasta ka day. Anya nga rod nga iti maaramidak nanang. No kastoy ti katataok. Ay, di nakras-rasonan akasta si Kael mo. Siyak ti masiksikuran kan ka. Jak amo no anya ti aramidak kan ka. Umayak man agpasyar, ading Ingrid. Sino nga iti pasyaram, manong? Si ading. Alangan mo't aninanang mo. Sa anak mo't nga agsakit. Apay nga umay nakpasyaran ngay. Saan lang mo't masakit ti mapasyar? Amo manong, saan apagpasyaran to'y balay mi? Nagagat ti tattao dito'y balay. Awan makasangukan ka. Ado ti aramidak. Apagbiit lang mo't nga agsarsarita ta, ading. Ibagamon no anya ti gagaram manong. Taado pa'y ti aramidak. Kuwa nga main. Kaya't kung nga ibagakan ka, tipudno amarikrik na. Saan kan ngagpalpalikaw pa'y manong Elmo? Ibagamon no anya day ta amarikrik nam. Agayatak kan ka, ading. Sa anak mo't ngagpalpalikaw, manong. Jak kayat ti sadot alalaki. Agsapol ka pa'y nga umunay ti trabahom. Wenno aggaget ka, sakbay nga agaram ka. Kasano, no sa anak ang makasapol iti trabaho? Saan kan nga umay diti balay, tabasted kan? Saan kan tupulos ang magustuhan, manong? Kan oray asino abalasang, saan da ka ang magustuhan, tasadot kamay. Anya? Naglastog kamot ng agsasao? Kaskala na pintas mo? Pumanaw kan manong Elmo. Saan kan nga umay diti balay? Saan di saan? Makabiro kak to iti napimpintas ngam sika. Uray po utam day tanga imbaga. Ti awanan bain na babae? Asino ti awanan bain? Ni Ingrid Anya,
Kat no nagsingpot abalasang ni Ingrid, ibagamkit din nga awan bain na. Imbabain na nga rod, nanang. Anya nga minti inaramid mo aya. Apay ako nam nga imbabain na ka. Napanak nagaram. Kat binastad na kadagos. Kunamlan asino mat akapintasan. Gaputa binasted na ka. Kastan ti bagbagam. Saan nakla binastad? Ininsulto nakpay. Agbiro kak kano iti trabaho. Tauray asino kano abalasang. Saan dak ang magustuhan tasadutak? Kat agpay sumag. Ti kunayo kit day. Agin pipintas day nga Ingrid. Makasapulak tula ang iti napimpintas ng iso. Iparupak to kuana. Ay na anak ko. Asino kumangay mo ti mangayat ken ka. Urayin yun, nanang. Ayawan lat amu kon elmo. Mapan ka ket agsapol iti trabaho. Ikandak man nga rod iti kwartak, nanang. Makitam, imbes asika ti mangted iti kwarta kanyak. Saan mo? Sika mo ti dumaw dawat. Anusan nyo ka din, nanang. Tano makabiro kak iti trabaho, da kayon tumat ti ikkak iti kwarta. Ay naimbag tanda sabat ka dito palingke, Elmo. Taapay ka day, Ay, nana. Nadungpar ni nanang mo, itay laeng. Ah, Nakita nga ar-aribongbongan dagiti tao. Agawid ako man tao may ko ipadamagkan ka. sa dino nga rod itanti ay ni nanang. Mapan mo kitaan iti kaasitgan nga ospital. Sigurado nga ijay tinangitarayan da. Sige, nana. Agyaman ak iti impormasyon. Oh, awanan ni nanang mo. Agnaknakam kamot nga taitan, tagmay maysakan. Kasanuak pa itan. Taawanan ni nanang ko. Nana. Tumakter kan iti bukod mo asaka. Awanan ni nanang mo. Isu nga agtrabaho kan, tapno saan ka nga agbiseng. Apay ano pasamak ka ni nanang ko ti kastoy, nana. Ay, awan maaramidan tayo. Takasta at talaga ti biyag. Ada umun-una adda maud-uday. Nairan na nga imun-una ni nanang mo. Isu nga ita, taawanan, ay, aggagat kan. Oo, nana. Kat agyaman ak iti amin at tulong yu kanya. Alas 6 met gaya man. Agidaak pa'y kiti. Aging ga iti kay kahit ko. Total, awan mo't ni nanang akanayo namang ririing ken mangdagdag kanyak abumango na. Elmo! Ah. Elmo! Apay ka day, nanarimeng. Abangan do kayat mo ti sumurot ka na kami amapan makirap. Masadutak nana, da kayo latan. Makamuga nga road no di mo kaya. Sige, mapanak ko. Ay, disturbo mo't day taan nanarimeng. Imbis taawanan ni nanang amang disturbo kanyak. Agkukutak kit di. Tamaturugak aginggat kay kayat ko. Ni, alas 5 mat gaya man iti malam. Ay, bumangon ako na. Ay, mabisinak. Mapanak agluto iti kanak. Ay, awan tumot ngaminan ni nanang agluto. Isu akapilitan na siya kung ti agluto. Anday ta ti pagbagasan. Awan mat gaya man bagas. Ay, sapay mabisina kon. Ay, rumwarak man. Tamapanak umutang iti bagas kada nanarimeng. Ay, pautangan nakmat siguro. Saan ka di akinunak? Asaan kan nga umay dito'y balay? Saan asikate ka sa pulak anya? Ni nanang mo. Awan ni nanang ko. Amangan no parbangon ton ang makasangpat. Ada na panan na. Kasta ka di, ading. Apay, anya ti ibagam ka ni nanang ko? Kuang amin, ading. Ibagamon no anya ti kasapulam, tapumanaw kan. Mabisinak unay, ading.
Umaya ko maumutang iti bagasyo. Gapo dayta iti kinasadot mo. No masadot ka nga agtrabaho, masadot ka mat amangan. Saan ka apautangan? Makaammo ka mat nga agtrabaho, tapno adda igatang mo iti kanam. Nasken ti panaggaget tapno di ka agbisin. Ngarod, agaget ka, tapno nasaya atto ti masakbayam. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.